Ngomong-ngomong soal film horor, saya punya teman yang bekerja di balik suksesnya film horor. Jadi orang ini yang menciptakan efek-efek suara. Suara-suara serem. Dia jago banget. Kita undang aja ya biar kita ngobrol-ngobrol ya. Silakan. Dengan Mas... Oh ini menyapa... Ada nampak? Nggak ada. Dengan Mas Karyadi? Ya. Dengan Mas Karyadi? Bukan. Saya Winarto Horori. Winarto Horori? Ya. Iya, oke. Mas Wi, efek-efek dalam film. Tentang film horor ya. Bagaimana itu Mas? Ya begitu saja. Suara anjing misalnya, itu efeknya gimana? Kebetulan saya lebih ke artistik ya. Artistik? Sound artistik. Jadi seninya dalam perfilman horor. Iya, iya. Ini saya tegang sebetulnya. Kenapa Mas? Karena horor banget. Nah, ini salah satunya. Bawa panci itu untuk efek juga Mas ya? Ya, ini salah satunya karena saya lebih ke manual. Oh, jadi nggak pakai komputer ya? Ya, saya sound zaman dulu ya. Kayak di sandiwara, terus di film. Kayak misalkan suara petir, itu batu, bulat, di papan. Oh. Suara angin tuh dari beras pakai nampan. Kayak seperti Ya ayak gitu? Ya. Itu untuk efek suara apa? Saya kaget Efek nih. suara untuk mengagetkan penonton. Tiba-tiba, prang. Saya juga kaget tadi. Iya, kayak gini suaranya. Kok ada suara yang lain ya? Ruangan bergema ya? Ah enggak, si Anton itu. Ini ada beberapa ya. Nah, Saya suka ada dengar tiba-tiba kalau film horor tuh. Itu suara saya, Mas. Itu suara saya. Maksudnya itu suara apa Mas kalau gitu? Suara kerbau atau apa Mas? Bukan, mungkin lebih ke hantu laki-laki ya. Oh. Mungkin kalau yang perempuan kan kuntilanak, gitu Ya. kan. Mungkin ini lebih ke kunto bapak. Ya. Karena orang tua. Ya karena orang tua. Ini bukannya gimana ya Mas ya? Mas kalau ada suara... Itu suara pintu Mas. Nah itu pakai apa tuh Mas? Bikinnya gimana? Pintu aja. Jadi pintu agak dirapetin supaya ada suara. Jadi gesekan dari pintu ke kusen. Oh itu pintu beneran berarti Pintu ya? beneran Mas. Jadi saya tuh menggunakan suara-suara beneran. Makanya saya sampai saat ini nggak dipakai sama film apapun. Karena emang ribet ya? Iya. Itu maaf, itu ada alat fogging untuk suara apa Mas? Ini untuk asap. Jadi kan kalau di hutan, kalau apa, ada tiba-tiba keluar jin. Keluar jin. Keluar setan, keluar kupon, ini pakai ini. Ya. Keluar kupon juga ada ya? Ya kupon itu kan menjelma jadi jin. Saya pernah menggarap film, waktu itu ada sebuah kupon pas begitu diambil ternyata jin. Tuh. Yang jadi jinnya saya waktu itu. Dan film itu alhamdulillah nggak laku. Ya. Karena nggak masuk akal. Nggak masuk akal. Kalau suara kuntilanak gimana sih Mas? Nah itu dia, saya sampai sekarang belum pernah mendengarkan suara kuntilanak. Kayak Kan gimana? Anda efek. Kalau efeknya ya biasa ketawa aja biasa. Gimana sih kita? Hihihihi. Kok beneran itu ya? Gitu. Habis ide. Kok kayak malu-malu gitu Mas suaranya? Iya. Iya. Agak Kalau sedikit. tuyul Mas, kan kita tahu ya hantu kecil Agak tuh, tuyul sedikit botak. males gitu Mas. Oh. Karena saya tuh kalau ngomong-ngomong mistis suka kesurupan. Oh iya. Kemarin saya di kelurahan waktu itu lagi ngisi suara sandiwara, Mas Yujeng. Saya kesurupan cacing waktu itu. Ya. Biasanya kalau kesurupan macan loh. Macan biasanya. Ya biasanya macan, tapi saya kadang-kadang semuanya. Biar adil lah, jangan macan terus itu yang masuk. Karena saya juga bingung sama orang-orang yang kesurupan. Setiap kesurupan kenapa mau gitu. Kenapa macan?
Kan kasihan yang lain Iya, coba. sirik nanti. Burung hantu juga pengen gitu kan. Terus toke ya kan bisa jadi. Kalau kesurupan macan kan, Sama nih. Kalau kesurupan cacing kayak gimana? Diam aja Mas nggak ngomong. Dia ugat palingannya. Diam aja. Tiba-tiba glosor gitu. Gitu aja. Nah gitu kayak kesurupan ular lah gitu. Cuman ini mah cacing. Saya juga pas waktu, kan kalau kesurupan kadang-kadang sadar, kadang-kadang enggak. Waktu gitu-gitu saya juga hati-hati, takut ada yang nginjek. Masih mikir ya kalau Iya, gitu juga ya. iya karena kan cacing. Saya tuh berasa jadi cacing waktu itu. Aduh, takut ada yang nginjek nih gitu. Saya juga bingung, cacing kan di mana palanya, di mana buntutnya ya kan? Gitu. Caranya gimana bedain pala sama buntut, Mas? Dikelitikin aja Mas. Nanti pas begitu dikelitikin ada yang hahaha, nah itu palanya. Itu palanya Mas. Gitu. Iya, iya. Mas juga katanya bisa menghipnotis. Oh enggak, bukan menghipnotis Mas. Saya lebih ke menerawang. Menerawang tempat-tempat hal-hal yang mistis gitu. Dalam diri seseorang bisa diterawang? Ada, bisa Mas. Coba, Mas. Hilang. Itu. Mas, kemarin pernah ketempelan. Betul, Mas. Iya kan? Iya. Karena masuk angin kan? Betul, Mas. Ya, bagus. Waktu itu ketempelannya di sini. Bener, Mas. Warna putih, Bener. koyo. Saya tahu loh, Mas. Itu. Makanya hati-hati. Mas bersih nggak ada apa-apa? Oh, saya nggak ada yang masuk. Nggak ada apa-apa. Tapi saya suka pusing di sini, Mas. Oh pusing. Saya memang pernah ngobatin hal-hal gini sih. Maaf Mas ya. Iya. Hilang tuh, hilang. Sembuh Mas. Enak. Mas bisa ngobatin orang nggak? Kadang-kadang sih bisa, kadang-kadang enggak. Soalnya penyakit Mas aku pindahin ke sini. Dan aku yang sakit. Jadi begini, Pak. Iya. Sebentar. Kok pindah? Tenang dulu ya. Maaf Iya. ya, Mas ya. Iya. Oke. Sembuh? Saya nanya, Mas. Nanya saya. Lumayan. Mas sembuh? Sembuh Iya, alhamdulillah. Lumayan. Itu namanya take and give. Iya, iya, iya. Mas, Ya. kan pinter menerawang. Di ruangan ini kira-kira ada nggak Mas lelembut, Mas? Coba, nah kan ada kan? Komunikasi ini. Komunikasi ini. Ada nggak? Iya, iya. Di sebelah. Ada yang noyor, Mas. Jangan gitu dong, nggak sopan itu. Siapa Manusia tuh? kok ditoyor. Ini bentuknya jin, dia nggak pakai celana, nggak pakai baju dan dia bugil. Dan kenapa dia noyorin saya? Karena bajunya dipakai sama saya. Sekarang udah pergi dia, udah pergi. Mas bisa menciptakan suara efek-efek horor nggak? Enggak Mas, Nggak bisa. saya lebih ke menerawang. Bener. Iya, lebih ke menerawang. Bawa-bawa gitu ya. Mas Odi mungkin Nggak bisa ada yang mau dibuka ditanyain. ini Mas. Nggak bisa dibuka ininya. Ini marah mungkin ini. Oh ada jinnya itu ya Mas ya? Iya. Dalamnya ya? Jadi dia tidak mau, dia Kunci mana kasih itu? tahu itu. Jadi marah mungkin dia ini. Orang Bali ya? Iya. Dari Bali nih. Ya. Mohon maaf ini tidak bisa dibuka ini. Mas Saya Odi, orang mana sih Mas sebetulnya? Ini sama saya. Mas Odi mungkin mau nanya ke ini. Jangan. Kenapa? Saya ini terlalu sinarnya terlalu bersinar sekali. Saya nggak kuat buat. Oh, aduh. Warteg di mana Mas ya? Lapar. Lapar. Lapor berarti. Endita pernah coba? Ini coba bang. Nyoba Dibuka ini aura. aura gitu. Oh enggak ah. Mata batin gitu biar bisa melihat. Jangan. Hah? Nggak mau ah. Bisa ini, susah-susah bisa. aku ikut Jangan. Bisa. Kenapa Mas? Kalau menurut saya jangan dibuka mata batin. Kenapa? Karena tugas manusia itu saling sayang menyayangi antar sesama, bukan antar jin. Jadi nggak usah lah, Iya benar-benar. nggak usah. Capek saya juga lihat gitu terus, capek. Tapi sebenarnya Mas tiba-tiba bisa- ada yang klebat, putih kayak begitu. Ngikutin saya terus. Siapa itu? Belek saya Mas. Saya kira setan, satunya bel. Mas, ini saya mau benerin koper di. Nanti saya punya kenalan. Kopernya Saya- rusak ini. Saya akan undang ke sini. Tapi karena waktu sudah habis, jadi terpaksa saya pamit dulu kalau gitu ya. Oh iya, terima kasih. Terima kasih.
selanjutnya. Terima kasih. Terima kasih menonton yang ada di studio. Tepuk tangan buat kalian semuanya. Terima kasih. Terima kasih untuk saya yang ada di rumah. Seperti biasa saksikan ini talk show. Senin sampai dengan Jumat jam 7 malam. Ya, dan juga ini weekend, setiap Sabtu dan Minggu jam 7 malam. Kita berjumpa lagi nanti masih di ini Talk Show. Sampai jumpa.